Hello Maria. Hai ni pori tong mani. Cô bây giờ ra lập hay nhá nhá. Đó là gần phải chọn đứa này xin đi. Segala anu bogela oh hani nai toksela ang segala anu bogela anu nai toksela moklo sosama yak bogori kya kum bobo chuta sanu buriro ani obukha gobor chakha buriro gobor chakha siklira gobor chakha buriro gobor chakha siklira tunggu bekha romoi na diba yogoi tunggu bekha boyar si diba ebua nosia are tunggu bekha romoi na diba yogoi tunggu bekha boyar si diba ebua nosia gobor chakha buriro gobor chakha siklira gobor chakha buriro gobor chakha siklira kahabo hamyabo abono anilai kajang nai buburai angbai kahabo hamyabo abono anilai kajang nai buburai angbai angmu segala angmu bogela oh hani nai toksela ang segala angmu bogela angmu nai toksela moklo sosama yak bogori kya kum bobo chuta sanu buriro ani obukha gobor chakha buriro gobor chakha siklira gobor chakha buriro gobor chakha siklira hai hai jotono no khulumka chino je tirpura haste ganangai je chino nai tongnai je audience no ble hambai nong saput manai sing tabu tini sik jora azora sokmi bagai normo paipile hambai hai nong bagai tong thmo khobar sing ta kai sai music video katal tui phika darani channel nor darani chinana ai teruma visual bini channel khlogjak norong naima khara bini channel onek ma music video cholika gorom bo phaika feed bo phaika nor sabut khai tung darano sini ba hanyo ketal phajak norong nanya tapok di je ketal phanai subscribe khaidi share khaidi like khaidi comment khaidi nong comment sing kaham no ka sini bukha basao nong support nango nong ne je comment ban sing nong bagai sing samung ketal taibu tui mana bagai sing sa tongnai norok sono je langma tongse nang je hamjaksa singno support khai tongdi sing nong support tinyo sing masuk jora kamba nong hamjak mo sing tai thipana sing subai ado nong hamjak mo special ba be khenango norok sono subai tongni asuktin hambai bisileria nor dotin nungnai onang nanyen moton kacha rock star sido rock star rumana khang amo je darani content nor nugui manai nora puru comment khai share khai sadi bom hai nangjaka asuktin hambai norok paipile ya te cha singno support khai tongni nong hamjong onek kota khulungka